بسم الله الرحمن الرحيم

yang mengaku sebagai umat Nabi Muhammad yang tidak rindu kepada Kita percaya setiap hari kita semua ini merindukan Rasulullah SAW. Karena tidak ada yang lebih layak untuk dirindukan kecuali dia. Kalaupun kita rindu kepada orang tua, rindu kepada ayah dan ibu yang telah tiada, rindu dengan kasih sayang mereka. Dari Arab, agar bahasanya bisa dicerna oleh sesama orang Arab. Kemudian memastikan mereka dengan bintang fisi pun dari golongan manusia. Karena tidak mungkin dihadirkan seorang rasul dari kalangan malaikat sebab sudah berbeda populasinya. Kalau malaikat diciptakan tanpa nafsu, sedangkan manusia diciptakan dengan nafsu. Tentu seandainya mereka menghancurkan melakukan ibadah yang, yang bisa mereka kerjakan secara konsisten, belum tentu satu kita laksanakan secara konsisten. Sebab kita punya budak nafsu, sedangkan mereka tak punya modal nafsu. Artinya Rasulullah dah dimana oleh mendengarnya. Terus bagaimana keadaan Nabi itu? Arzi sun hadal Nabi merasakan kedihanan dan kesenian melihat umat ini. Kalau tak memberikan ajaran yang baik, tak di marhamah Tujuan itu umat ini akan rasa sengsara di dunia maupun di akhirat. Para sahabat mengarahkan memisahkan umat manusia atau manusia kita semua ini seperti musafir yang sedang menuju tujuan di gurun pasir luas di bawah energi-energi negatif yang terus muncul, nggak ada positifnya sama Jadi nggak makhluk kehidupan itu kalau tiap hari ini Allah swt. Oleh sebab itu Rasulullah SAW berhadir memberikan kehidupan baru bagi kita semua yang menyelamatkan kita di dunia sampai hari Oleh karenanya kita bersyukur kepada Dia. Rasa syukur kita

That's sure.